Mewn byd rhyfeddol, archwilio'n y blaned gan chwilio am ffurf newydd o ynni adnewyddadwy. Croesi'n adeilad Gweithgar. Mae adeilad Gweithgar yn cyfuno ystod o dechnolegau ynni adnewyddadwy integredig sy'n cydwyddo mewn un system i gynhyrchu, storio a ryddhau gres a trydan. Mae celloedd haul ar y to yn creu trydan sy'n cael ei storio mewn batris a ddefnyddio i wresogi pethau bob dydd yn y cartref fel y tegel, y teledu a cyfrifiadur. Mae wel fyw yn gwaredu llygredd gwella bioamrywiaeth a lleihau sŵn. Gallwn ddefnyddio'r ynni a gynhwyrchiwn nad ydym yn ei ddefnyddio gartref i redeg caer trydan. Gallwn hefyd ei storio mewn batri i'w ddefnyddio gartref pan nad yw'n heulog, neu ar adegau pan fydd angen mwy o ynni gartref arnom. Gallwn orchebyn tai mewn deunydd sy'n gweithio fel fflasg, sy'n atal y gres rhag ddianc yn y gartref, ac atal aer oil rhag mynd i mewn. Mae waliau wedi hinswleiddio ac aer glos yn cadw aer cynnes yn yr adeilad. Mae angen llai o'r ynni i'r reiddiadurion wedyn. Gallwn storio'r ynni mewn batris trydan a batris gres. Mae batris trydan yn casglu ynni o'r haul neu'r gwynt. I anfon yn geraint iongyrchiol i wrthdroedd sy'n newid i geraint eileidol. Wedyn mae'n ei anfon yn syth i beiriant os oes ei angen, neu fatri i gadw at nes ymlaen. Os yw'r batri eisoes yn llawn, mae'n ei anfon i'r grid cenedlaethol i bob arall ei ddefnyddio. Defnyddia batris gres sy'n cael ei trydan gan ynni o'r haul a gwynt. Beli bach sy'n cynnwys halwyniau. Pan fo aer y dŵr yn gweithredu, mae'n gwresogi'r peli a ryddhau dŵr poeth i'r tŷ. Yn y dyfodol, bydd modd codi trefi gyda tai Gweithgar, sydd â mwy o inswleiddio, goleio a gwresogi effeithiol, a'i hynny ei hunain o goleio haul neu dyrbynau gwynt. Mae'r holl ynni gan gartrefi Gweithgar yn golygu trosglwyddo llai o ynni o orsafoedd pŵer un tai a chochi llai o ynni ar hyd y llinellau pŵer a llai o ddibiniaeth ar danwydd ffosil. Yn y dyfodol, bydd ein tai a lleir trydain yn troi'n fatris sy'n storio ynni dros ben yn ystod y dydd a ryddhau pan fydd ein angen, gan gynnig ynni hefyd yn cymdogion pan fydd arnynt ei angen.